Bonsoir tout le monde. Nous comptons porter pour nous une autre vidéo. Dans la vidéo ça, nous allons montrer comment nous capable changer un water heater. Water heater, un appareil qui chauffe de l'eau et ça, il est pour changer, il y a des problèmes pour fonctionner. Nous allons mettre un nouveau water heater et nous un modèle là c'est au Smith. Là-dedans nous allons voir et toute méthode comment nous sommes capables d'installer, désinstaller des 1 à 5, comment tout le bagage fait. Est-ce que
Pour pas leak. Qui t'a aimé travail là, qui t'a apprécié le travail là, alors faut bien dire nous bien content parce que nous commencé à regarder la vidéo jusqu'à la fin. Qu'on y a, nous pour nous partager et puis quitter au maximum de commentaires pour nous dire comment tu as apprécié le travail ça.